Manaya, manaya, lelangi. Hele toe fa ano apetinga. Manaya, manaya, lelangi. Hele toe oni fa tofa. Fa'alomo ile ai manaya ole tua naia faia mapulea vai mai ona vai ma Manaya, manaya, lelangi. Hele toe fa ano apetinga. Đâu như sức cây bị á, ông ạ. Và khu lều xuyên lều. Này, hướng đi. Ông phản loạn. Đâu, không làm tao, không. Đâu. Ông phá lù lô qua lại lên đây liều, dạ làm phải phê chứ, dạ bảo kia này cầm cái sự nghiệp chứ. Malu pe umare, kau umare lawa umare cukua. Bayangi langi suruh. Ia ini tahu, oleh awal kau kalau ni oleh apa lo, pe kau awal kau isa masuk dalam masuk oleh awal. Kita lahir formal Asia, saya formal lain awal kesini kita ngadakan yang wale mayo lawan cuma le. Kai se au malo, mutayao ya mate foi le pai o le ai o na tala ka lupe malo no mar, dase na ja manino malo foal. Ele ko ka failo a fia fa pende o ka ko masang. Da o fia si maleri. Ya o le o tatu ai ya tai mi pai o le gas. Ya a o tatu Mol mawina ya. Le toya fiafi o tamai lu o fai ele. Le wasi o sa na fai u le aswa ka ya. Ya o fa pe na na fu o le fiafi. Ya o na fa mo mo ma pes se na fa na. Da o ninga ale nganga. Ya o wala mo ma rosi o fa kultura. Ya ma fa ma fa na. Ya i fi na lu ti moyo. Lea na sa dia ta tu kau fiafi maleri ya la ni ma futa mai na ina fekesu ya sa na ma ru ngai ni ngau le tua pa no ru ngai fa na malanga ta tu kama le ma puatu ile manuia male ola e fa ma
Tātou tāpua I le tua. Tātou sisi whātasi le fua le manu malo ke miso I suape o tuma. Male alu male anganga pa ia. Amen. I nā tōku tofu ia o tau. Mai au tau loa e le leile li. Amu ia lava le tangata o le whātua ia te ia. O wau whapea lava o nā rofa mai o le atua I le laulangi. O ia uina mai o lo nā tali e tuatasi. Ina ia le whano o le tangata whātua ia te ia. Aia maua ia le ola e whāwaru. Loro ngā ngai e whāmanua tu ia I le ali. O lea ua fōi o tonu ia te au. Whāmanua atu I le suwapa ia. Fio mai a nganga pa ia. Loro mai a laulangi o le māwhana whanu. Wha mai se wha māwhana whana ina. Ia ngalo o lotu whāwauwa. Mā futa mai a loro nganga I tai I lo mātu. Sao ina ma le nei tāpoi. Le nei fōi tūrapa ia malamu fio. Le ia ngane nganea sa mātu tāpe nganga whalenga. I le au ai mai o lo nganga mā futa mo I mātou. Ono ke iso lo tātou wani. Amen. Tātou tūtulai. Tātou langi le pesi. Lo mātou. Tātou te pesi pātasi ai. Lo mātou wani ai taria mai. Ni sāu hina nei.
Pāpai tere le tua. Tāpea mai mai ma tāwinga wa tua na ngantu le tau kia. Nā lewa mātu ai nei tu atu ma le nei tu lapa i o le tua. Pāpai tere. Mātu i ai pātasi ma loa a iwa nei. Wa oro ma ngāwha o le loa loa a iwa i o nei tu tere mai tu taulani. O au tāu ranga so i fua o le arini. E whapea fōngi tu nā ia manino le whānau. Whāpai le tua. I rea nanga o la ufio e mau ai le māpuna whana ma le tele mo nā tō. I mātou whāpai lau mea rufa e ala i ta māi a tō. Na e fō ina mai me le ina rurangi. Whāpai no whawa ina rona tangata e lana aro langa malanga tau tua. O le ngata o le a ina, o le nuku ai maise o lau mā rena pa ia e ala i le kāle tua. Whāpai tele le tua i lona sao. Au tā lewi mānga waa sa e whaanga waa i nai o ia. Le atua whātai tele. O le tele o aso ma tau sanga. O rona soi fua. Tā whaanga i nai do na ona whātai. Whātai le tau singa le tina ma le whanau ma aina. E maise le tele o tau sanga ma aso tā whenga i ai ma ona ngāta atu. Ma mawhatianga ma whātau tu i ai le apuro tō whanga ma le kore. Ai whakakai le lātu mā lenga ma lātu kauti o tua. Whakakai la inga uo tā lātu wanga lei māsi o si mai nā te ila i tei o ona māsi nake. Whakakai tere o māsi o tua. Mātu kutalo whakakai whai ngā tāuranga ki risu o mātu sapi ai. O le tāuranga siri rea mo i mātu uma. O mātu mau ai ma sāwhanga ai le manuia ma le ola e whāwhau. Ta mai whamangalu o mātu le ato o loa. Wai se kue pia ma vāle vai i tangata. Mātu i sā, ki tāti manga le whai ngā malanga lau o kore nei. Ia maku atu o lo nā nganga i o lawa ao a ngalo. Pa ma ngalo i nei konga ma le nei tāpo inga i nei tu atu, ma le nei tau kia. Pa laura watu o mātu lo. Ia se i lo mai o lo rangi o manuia ma mātu i whananga. Pa mai se pa mātu i whanai ki ngalo usi mo moi. Ma puta mai ai i ai tō whā ia mo aula i tala le nei tālanga soitua. Ele tō whāpa ia mo nā kou. E tō whāpa roto, ale tō whāpa māo i ta māo e ai. Ma le whāpa tau tano, wane pia ngai ma le aso o ta mā. Ia whāpa lia si o mātu nuu atoa, whāpa lia le lia si ati whāpa moe moe na uma pōru kalame whātao tō. Ia ia mama pe so soani oe no mātu nuu a tātou malango pi. Ile nei lava pōru kalame ma le nei whāpa moe moe. Ia tēli lava o le ni inga e po iati iati oe. E ala ia Yesu Keriso lo tātou wani. Amen. Nā ipo te whaitawina mai le tusi o yoku. O le matua, wau ina, wau le mapu le periuri wa. E whaapeia na nau gauru koronga i paolo. E whaapeia na whaatalitari atu fōi o le ngalue i tawi o lolo kitoni. E whapea lava le o whai wau o māsina e tī ngā inani. Ua tō whia fōi i a te au o e kōkua ngāti ani. A o ta oto o na o whapea lea. O a whea o te tūrai e tūai ma mawai atu le pō. Ua o ina o le mapu le wheniri wa. Ia e mane tua le matangi lava lo wola. E le to le loa mata se mea le lei. E le to e vai mai a te au mata o le ua i loa. Ua e sila mai a te au. Ona le ai le oa. O le upu a le ri. Yes, my Father. Tātu tō kōka mani. Tātu tāu la fisu. O li inga o le atua.
Ua tali atu Yesu i ati la ua u whape atu. Wa o mai ana poe o aile atari o le tangata i lona mamalu. E moni. Au te whai atu i ati o tau. A whai le pa ume fu o le saito i le ele mapala. E tu mau bea o le me tasi. A whai e pala o na fua tele mai ai lea. O le whapele pele i lona ola. E wha mau e ia i ai. A le ino i lona ola i le leila lolangi. E maua i pea ia e o i le olo a wha mau. A fia au na mai se tasi i a tau. Ia muri mai o ia i a tau. O le mea o te iai. E iai fu i lau o au. E au na mai fu i se tasi i a tau. O na vi ia lea o ia e le tama. O le tara le lei a le rii. Ia o le rii Jesu Keriso. Pāmulia mai le tua e tamina wana fio o ia. Tu maua tu te lava ia te ia lo rii. Le ia o le whao mau. I le se la ua umi. La ua le sa pebele. Le se ampini o la ua se mea kai au. Mo le sunga le awa so soni. Le sunga fai la ua meo kisi. Ia, malpa ia o kako maru le. Pāmulia. Pāmulia uku le kukaini.
ya langa e ko mo sa su la tu mo vai mai e puri me ku la hik na palwale ole fa ma lusi fa le manga mo ka ko ma ko ingale yo ko le ko fa no na tu yo mo na tu la fa tu yo sa fa ma le tu ga ke ya ba fa kala ga mi ga wa ke lo yo ko kai mo na ku sa ba ko ingale o tu oi ole ka maka sa o sa I penka ma ku tia ngai ese me ko ka pena ma yo pu wa inga wa ole ba ku ro fe ni wa ai o ya ia le anga mo ye tai mi mare tu as o ke le ko ba ai mo ya ya ke ye le tai mi le ko I ro ye lo ma fa le me sa ma sa ke mo ya ai be ka e lo o ia I fa tu e lo tolu maka fa ku ku o tina ya mo ni no ma fa na yo na faiba fa ta pa yo na tiute mo le bala winga o le fatu le sa pa u le ele ma fua mai ma ola mai ma tupu mai a me ka winga mai le anga le lama mai fa ngi ba ya anga mai me o le aka le nga le fua ma pa u le le pe mai ai Yesu o le taimi o le mamalu o le atua a fa le pa u le fua le sai to le pa pala e ku ma o le bekas a fa ye pala fua kele mai le winga ngau tawa asiawa tangata atu ai la le ta pendanga le aso to si o mai na le la te fu wa mate le ni no ngaso mai te lo tawa ina mai a rofa mai so le kalisia mo na vai no le anga o le sa fa ma lo so fua mai ai Yesu le pa ma lo na ola te mau ai oi ngaka sa le ma le so fua ma le ola fa ma le ola tau tu ai ma ola mo kita ngalo le ole tu soi fu au na mo soi fu tau tu o soi fu au ma sai dai le tama e ke fa i o tu o lu te lu to sanga ta tau si mai dai lu o le fai ma pa ia mo le fai wa ia fa ta ta mo le au pala ina le ele ma fu ma yali mai ma bi ia ai le wala ko ke lu ke se bi ia ia tu mai mi ya ta o la fa la vai e si pese ia ko e dua ia fa o mai lo le hai kapita dai ni no dai ia le fu mai ai ma kala le ma fu al malo se lo tes dai fa la vai pese ia le Por causa da PC, por aí vai. Vai sair.
Ya,
Olha, ganhei esse macaua é faima com água, guapo, esse é o manolo que chão, se vai pegar isso para continuar malhando, kau esse cara, kau pun sama kalau suka di sosial, dua di kiakong, dua ni di mana semua di sosial. Ia le koe laa e musola ma le kleinga. Ewa, a whongapoi la ingiei, wale sumai makala mai au, sula ki a mongo ma pes. A lofa kai mo ngā runga mea fiak, la sunga ki a kongo, a kai mo saak, a mawhakawhanga ki ngā ma la ingiei, ia ua a kupoikori malosi a mungingo, me skula ingiei, wala usawanga ni fiafi pa keli malo ko pese ya malo le kaulangi malo pese ka mo ingo le kumpe spisenga makamo fir ni fiafi yo ba di la wa fa long wa kaulangi wa ingo le kua ya o so ko sa bo ya wa malanga ko ni me uma ka ko fai ya o mo ka ko le mo ko wa ia kau lava mo ko soifua mo so mako o e wale anga lungo mo soifua no soifua mo ka ko lai fa ke na lele ko ba i fa mungia le pese e mo pele ko mo mako mo fie ia wale ko wala winga wale ko malanga ya awa fo le va e ngor na renga o ka ko nga ya
Onga afemele sa makukala la sia, bertemu sola, berfaloalo, ke onga maau le ni kia kongo mare kalsia, ia leu fayak, kai faloalo, na lole ang nei fa kai le lof. Ile ia makusi menguia. Ai, malama le langi sifanga ka kuri. Se leo ku maau manga le wale aso so makukuma, ia leu fayak. Ia ko fa o fa munga le ku. Waro ku wa le ma au ku au ni fia ia leo si fanga kinga ya ningo ma fanga la ku ni ki au ngai ma lo ia o ma ko ia ila ku fa lo ma fa mari pa belea sia ele ia fa nga me ni ka o pa foi o lo ku fa lo mai fa ka foi la ni ko fio ko marca ko ma fanga ila ka foi aku Suali fisau ya da sifo ku ni ai nga man kia mingu wal sumai ki akongo mal fanyole kasia fa lo le walo sumai ki akongo tawa ya kulunga ya la mausale wa ol suale lo sumai akongo Bom ngai, kayak. Baik ko ko di daw. Susumat. Sawad ko mo Amisio. Ya, para lo suma le capó. Lo pase se le. Abrió su sol. Sia. Le puela lo falo lo vale, lo la alma. Vale le mo ku au yai fa ke le la ka fa ya. Lalu dia. Lalu. Dah mau sangat waktu. Oleh sulewa, tengok, disubuh. Ya konga ngai kaya fa lolon ole nak yol fikir ngawa luma la sia 10 pusaya 5 puspisu awa luma na pengo femo bau dia mendengar wenga fa lo pese mako kala fa mo muere langi fa mo ko ngabe au ngi me fa luma al ka ko wor ko ko mole ko mal fa usinga yang ofayak wale si mai kala mai ngawe ma bok kos fu saya fu bisupo la ko kai nga mai la ko kama funga kile le fiat mo kapenga se wala bengo pi ngol ni fiat man au ya komalo le masama ko kana la ile ku lo sekala pa pula lo ku al fa la semewa ayai mama lolo makunge ai nga martingale ya ol fo ya le fo al sumai makalamai au malmalimai ya bilawan ngang ya kun fa malo marfa kai ya ko mai le sama ko kala ya tang family le ko ta ko kuma au sa ku per ko fa malilang ya war se au markala le o ka ko fe ngai ya bangi kele lo pese ko la mala awan pui ngol so soang ya mai so ta ko mo fai ya mo ya foto nge yang le swa ko le ni ya malolo pe ko fa ta ngi ngo mai na le malo ya ba ko lo na la ba ye fia yo ma wa le awe kalai el gai ka po yo foi ngai sumai ni mai ya malolo ma right now poro bo ngap ka ti mangoi o le wa fa ma ki le ya como mo ge wa pese
Lewa yang masang ya tu. Era fa mali. Aku kira. Le fa maro le fu ofi. Le como paia por ngiki kembali. Lo kamu kafe. Dia malu fa kai. Tak kele. Tak kele. Siap. Kau pemain. Yoi. Kau faham ngap tu kan ni. Tak. Oh. Siap. Lu faham kai. Kai faham. Yoi. Lu faham. Oh. Foi ngam. Lu faham lu lu ada so. Kai. Kai. Ia le la mo ko na le ko ku ka ma no. Ia si pa ma mo nga ko fio ma ti a ko mo ma ku. Kau kalau kau faku, kau faku kemarin, fabrium faku ai, au, ayo lai ngari, awalnya sungai kau ngerti kalau ingat yakon, ya ngau elo faku kemarin, elo memsayung kau ngamasang, elo faku so dua kusaya, kasih kusapi suku, elo merok kusya kasih dah fekala, di luar bayu single, ayo lai ngau bayu pese di sungai, kai pese ala sia, mesir kalau ingat yang malai salah, ya ngau kau aku baru kau mamer kau faku so kau kusaya, dua sepuluh ya, elo kau malu kau fiaki, ya ngau bayu kusap malawa, ya elo kusap beloveta. Yang punya ada suap, salah. Akan valor, dia lebih. Selaku okon merkas. Wow.
Le whangainga le kui te saungoanga po se marilenga e paumai le ngai ku le manu. Ma kou whamalo aku le soifua munguia malo le ngsa. O ngaua mauku aku se laula aua o se kapenganga le mafukanga tuna. Mori aku le keu kusilea. Mori aku ai. Se laula au ngaua mauku aku. Tafukai. Kai. Koru o le kuua. Rau mau ngafa kau kupu, mau ngafa kau malo. Rau mo le langi. Ranga masangi e waka e au masu whapege. Mā kau mo whai e. Ka penga se whamawha whanganga e mori aku no whinangalo. Pai e ka ua vi ia le ri. A se mori mungu aku le mako ka penganga rea. Koru mare whaukanga. Mauku aku e au ao. Tai. Afetala. Ka penganga le karesia. E wale so mare whakoe Tai. Ko whanga le aso ia whamanu nuau. E lima se whama ko pesa ka pēma. Ale la whaiaku mare mo se furu. Wano whaku ia te ukou wano le aso. Uia le whakoe. Uia le aso ma ko whanga pe mai ai. Kalo. Tai. Kalo. Waku le mai o le. Mahu te au mo le. Kua, i hulpa i o le karesia. Ia, e masangi hoi puha pingei. Wa i o ki whiwhi kili whaalawa o lai. Wa ala le mafua wa ka penganga le ni whiwhi au mo le hoi pese wa i ingo le kua. Sau nili sikaini o malongonga leo se leo ni ai. Al whaalalo leo maupumai whaakai maungia le kalonga pese nge whiaka. Mau kou whamangako ku leo nume kasi ai a kako. Era la sa ini ngumre rua o ko mo latu. Ya, manguia le kauranga le fiat. Le pes. Ya, para au musa atau arian batas arian yo yaki. Ya, sudah lupa mana kalau sudah Matu biara usio le die mata ia ti oi fa mo na le die la pa tu ke ta la usio la fa usio so malo mata le de mo yo
tua e le fai tua le tua e o mi mano si le tua e o fa marolo o le tua e fio o le tupu le video le tau ia lidi mato te via la io so e le la ia o e lo fa mo lo wa we ta mai le fo la ma sa va dinga mato po to le nei e ia lo na ke o mato fa ma wala a watu lo nga ia o le soa sili mo fa ma fa na ina ma le tina fa na ai nga ma tau e kalesia o wo mai la ko na lo ma fa dai dele wa le lo tuina ma lo fa no a wa e fa ma fa na ina ma o le so ni le a lo nga ho ia la fa u ma lo ma le fa ia ma to tu no fa ma to te dia la o mea uma e whai mana wa e vivi mata kua ia te oi e le isia kua e tu so e le isia kua e mua pe mumbu ia te oi mana o oi Iova ila Iova desi Iova sam whaftailo wanga le lehi e ona ona fua ma whaata oto o fua ngā le e ma polo kala me uma ai au no malawi e le fa ta una no ai fa tai na lo toi lo nga so pani fa mo tu le mata pena e le mata so longa le mata ma le mata ai si ai ia la mato mai le ya filo ma se mo moli atu o mato loto fa soa la mato abena ai se yamo fatas se mafati yanga o mato awai le la fatas fa ma o la o fio la va o sio e te tapena fa fitai lo wanga le Whawhetai lo whaamaoni, whawhetai lo te mātou te whaamāgo lalo aia. Ao mātou wholau I le ola nei e le vilo I lau ao se au onanga ua lape lo mātou. Sa mātou tau mawhainga ua le tau, ua le kusa malo whaamufonga ma. Mangalolo tu na fo le fo la ma fa na malanga na tama po la ko fare I o si ta la ma nam ai o pena la o fio va le comisaro la mio ma se ava no amo la lo goto Yesu Cristo Mangalo ai manto. Lui tawina pe ala so fua mleola. Na imatu sama vari ese mai de leanga. Ai tu inatu mole atu tua o matu lavalo. O matu nganga au na de. Lau fio. Le ese tasi matu que se sa ya o na o lau fio. Le pule o mea uma. O le sosio mea uma. O le tamao le langi ma le langi. Le atua wha fumatalo.
tali whaari ani whaafendoa i se mana o ngā mātou o a o mātou wara watu i ati oe le anga le lei le ati o oe o le wō mo e ua usama o le fia mo e loko whaanoa noa o le mautino mo e le mautino o mona e whetalai au a lava le atu wale mātou le le tu la fua ina lava very so lo nganga awane i mapai lunga ya mato masi o le tuna a inga matau a inga na lua all o le awane i tu la fua ina ila a ia matua fa mafa tau whainga tau tai e whaai wā ia mori atu iai ia li ie ai mas futa mai lo wa nganga i rau whau ia maua runga e nara mai mai o le ngai lo suanga i suanga i oleo amen o le tua le tua i rau ia tanto
mawale whaamanosi ne. Ia fine. Kusia Paulo na tari whameranga o Timoteo. I le lua Timoteo o nutau wha. O whora whaikono fitu man. Awa o ua whaamaringi na nei no tuku. Malata o na po o te apai. O tau tau ni lei. Wai wia te aku i tau si. O tau si lei o e whātou. Nei. O te wina moana te pale o lea mi tō. O ina mai a te au lea la vaso o lea li le whaamasino a mi tō. Le mata fo i a te au. Au lato numa lava o e fia le whaamau. Ole tuone whaamalosi le ole taui ole auna whaamau. Ole taui ole auna whaamau. O upuia ora apostolo Paulo. O lana tusi muri ave. Na oti le. Toi mana tua e Paulo na tali I whaleanganga o Timoteo. O lo tau mawhai. E tapu e le soifua malo na ola whaleanganga au iai ngani. Ai au mai tono le whale pui upuia. O uporo atangia mai ai o le toi taimi o le ola. Manatu o Paulo se toi mo moi se whaamarosi le tari whaeanga. Foi kula ia na whaitau. O loo tamu whai Paulo e whae loa ilo na tari whaeanga o Timoteo. Lona soi fuanga atoa. Ini vaenga se tonu. Mua. Tama whai Paulo tau atu I a Timoteo. Le mea o loo tupu. Lua. Whai loa I a Timoteo o mea sa tupu. Mea o tuanai. Tolu. E fia whai loa e Paulo I a Timoteo. Le mea o I le lumanai. O le tau I la lea. O le tangata sa ngā lue malona ola langa nai loa ia na upu na ave le tusi na ave kolonita. Ta ua fo e ngā luenga. Se mai ana upu. Na au na I le atua. Ma le loto ma wanalo lava. Ma le maligi tele o ule ni. Ai o te le manatu se tasi mea. O lo ulava ora foi. O te le nau ia. Se io fa umalo mo e mare oli. A toa mare faiva o maua mai e. O te moliti no atu me tana le lei o le alofa tu noa o le atua. O le au na sanga lua I lona soifua. Na lua I lona ola. Le la fai loa I lona tali whaleanganga o Timoteo. Le mele o lo tupo le sile o le mele tupo. Le mele fai upo e ono. A o au ua wha malingi na neilo toto. O lata o na mou te aluai. O le tangata e le fefe le oti. O le tangata sanga lue ma le mauti noa. E le ipongi saa Paulo. I le oti o le a o mai na I loa mamao ma I loa le Paulo le mea o le a ngai ai. Le ana lea I le manatu I se toe taimi o totoe o soifua. Se I tusi se tusi. E ave se wha malosi lona tani I Timoteo. O
o le tangata sa ngā lue ma lona loto atoa. Ngā lue ma le ola. Whamai lana upu na ave i le kale sekuri. O le mea lea mātou te le whaamai vaia. E uia ina tau au ina umatu ai le tangata i whafu. Ai whaamalosia wa o loo. Tulu i bea le atua le malosi o le tangata o loo tutonu. Ina ua loe Paulo le taunu unga o le ola. O ina na le to e fifi ai Paulo i ti ngā o le sawarika. Ai na au auna i le atua i lona ola. Le na taunu moni lona tali o le anganga o Timoteo. E savali ai ma soli soli muri a au mai ai. I le tapenanga lea. Afe mai le fai uku e fitu. I ele ngata wai loe Paulo o le oti lea ma le tu mamau ua whaamanga mai. Tu lau. Ai fai mai na toi tilo tilo i tu. Fai mai leo la natala. Fai uku e fitu. Ua o tau le tau o le lei. Wai uia te au le tau Simeon. O tau fili uku o le wha atua tua. O te loe wha pēnā ki tatu kama. Ele ngata sa fia whaalongo longo a o ani toi upu. A o ni whaamanu yanga e pei ona maasani ai so i tua meo. Le ua wana au le tua i le tama. O te tali tonu. O lea ua mata. Ona whaafo i tua fina ngano ma mawhau whau. Pe whaape i ona sambali le au auna. Whape i ona ngalue ma tau tua. Te lole tala foli na e whai e le tatu tamale. Ua o tau le tau o le lei. Ua i ia te au le tau sinionga. Tau fili upo le wha atua tua. O te loa e umi asi teimi. E tau wha matala ai. Le soifua o lana au auna. A o se fatu sa tamu whai e to tō le ainga. Se i tau tapo e ai maralanga le wha atua tua. A o ni ngā ruenga le lei ma ni wha ta inga le lei. Le au au nanga e le ngata le tau tuaino le nuu. Le ai mase fo e le tau singa o le au na le atua ma le karesi. Le ua malanga. Tātou ainga. Ua tau le tau o le lei. Ua toe iku ia te ia le tau sinionga. E le ngata na tilo tilo Paulo tua. Ai whai mai na toe tilo tilo i luma. Se e sele mana ia o le meo le tangata. E soifua maore. E na te mauti noalo na tau uma. Ele i whaia se tuwha ngā pali. Ele i whaia le whaamasinonga. E whai maila na moli mau le whai upu le wanu. O le nei ua te uina moa u le pale o le amio tonu. E fua ina mai a te au i le ala vaso o le ali i le whaamasino amio tonu. E le ngata fo ia te au. A o i lato uma o e fia fia lo le pari mai. Le tina ma le ainga no te wha amaupa. Wha amaise le atua. Ia wha amauti noa lea ua o tō wha fonga ma o wha alongo. Wha mai le ngata na tilo tua e le savalinga. E le whai mōwhia le mauwhi tā ma whai ngata nafi. Aena au na lava i le atua ma lotu. Ina ua o ina ole a oti le tamano. Whai mai le tala pau. Na o toa tilo i luma. Ai o iloa ai le pale ua te uina mua. E se le mana ia. O tātou ora o soifua ma ola pea. Au na mareola. Manino. O i le pale ua te uina mua. Au na le atua. O le vanga au wina na tuku iai, le tau singa o ainga, ma le nuku ma le kare sia. Le oto iku ia te ia o na whaiva, o le siri, o le aso na taui. Le aso na taui.
ele mai le lalo langi le tei. Ai fai mai le tala pau na ua tilo tilo. O le pale ua te uina moa. Ele ngata la ya pau, ai fai mai le tala. Ele ngata ia tia. Ai faali foi le pale lea. Mo la to uma o e fia ile faali mai o le tua. Ani no mai ai. Ele ngata ya tolu. A o to uma o e fia tau tua le fina ngalo le tua. E faali foi ile tua. Le tau ile. O le ale tau. O le pale. Awa o i o le fa masino ami. Fia. Oli. Awala tua vale ndi o Yesu Kristo. Au le ua whaafonga mo whaalongo le nei po. Wa mo moli mai e Paulo e kei o na onga i lalo Yesu Kristo ma whaata Yesu. E la ei mo tato. Tau le tau. Ia i ule tau siniong. Tau le whaatua tua. Awa ora te abina le pae mo tato. Familia de tua e moto se le ai funa e ola mo se tato mi ya ti le se que se vira ya cara bonito
Mole lava wa. Maluak. Ya. Malu. Manga. Buah. Kalau dia lo ngai. Komik. Lewa. Ai fai vole mamsika. Wale. Ngau pa ia sunga ma au. Ko ke ngile ku pe makani apolo san. Wani fi marka ko ma kanga falenga. Wa madia lawa kalinga falong. Ba wale mo foli fi falong long. Sua ko mama lolo tinga ya ngingo matfangau mangiko lainga. Lau sangwanga fala iau warngi po ko makawingai ni po amak. Por ko po fo iso ba ko kama. Mako kele selwa ku yo ko faiba endi. Ngo ko faiba kofi mai langi wale ko malong fingal. Ya mar sangwanga ni fia amalo fa kai fai. Molongo ai kingo makangi sa ngoanga malmalilenga lau sunga le fikau. Wal ko makawinga male upu folo le ko ngi fia. Ye lewa fa fongo tinga ya mangingo male fa ngau. O mako fa ngolo. O malie la. Fa fikai lau sunga le fikau. Lau ko sa ngoanga male. Ulei. Ya e mau ele ma fanga e kinga le male fa ngau. Koruan, ele kuai mau ni kulainga. Pafikai endi, lau sawang. Mako kupapea, angan lele kua, mai sanga fa popo pea, long kamau ainga. Ile ko fa pa ia lau sunga ni tau. Wow, fai wa kofi wan ka kongu, masele kalsi. Ya. Peleo sama kokala kalo para pepes ya o kire ko fayak wala fi mai o pau man mamalu fa for pulunga man mamalu o rok man kalsia ya di ko yo sama kokala li ko ka fo ko mau kala ke musola leo silafanga mama lo mar kinga mar fangau man ngai ainga yang lelei mar mau mar ko masu Kai falwa. Wanga iyo asufa pengai marka ko makang. Loko wale wale lof. Ya leo silfanga la ngi mulia ko fa malo marka. Kai. Siling pa iya. Ya do fa yak man fa lo al silfia le ko me uma. Ya nanga fia man nanga fa. Kai loko wa mga iya. Malanga ko. Kai. Kai kele loko fa i. Ainga. Ya fa kai foi loko fa yuso. Pakai foi, loko fanga mai amako. Wala ufikia fe la ponsa. Ala ko fe au mori war ka un pis. El monga ma fanga. Australia, o pese. Ya komi le kuaro ko ma au ni fe afi mo ko fika. Fanga mako pe aku. Ya angalele ko inde uma. Pe ngai ka ko ma fanga mo fa pelea la mako ko ya. Ya, jadi sistau malolo mantinga manfangau mangi ainga. Ya wale filmai makalamet au. Lau sunga le sistau ol fa lolo le wala sunga. Wa ke aku le inga molonga la molong sei. Ya, le fo waku le ya momsa. Ole suale lau sunga mavau. Awal yang kusuk, berkonga lagi. Bukai di marunga berkonga. Berkai-kai le alfisau kalau saya yang 5 mah puspisu perlu le la pihak. Enggak. Berkufar jauh ni ko. Coba.
Ya, o tenga ku ko fa ma ta. Na ko. Penting. Lo pasi sila. Ini sila. Ya, umokul nga bae nga talo kampaya ko wala ko falo wala la lela kampaya ya nga ko wa ku le winga molong la molong sei kulang masa nilau ya mom sale kelenga la ba ko wal mas ko ro ko ngalwen suolea puspisuk Malcolm ay fikai fikai malolea ka kya ole ngak yol fai keu ngawel mafali luos ful pusaya se ful pusaya lima puspisuk po ngawel luma ya lo fui pese ya la kampayak lo ko inga kinga weluma kors ful pusaya se fulu pusai pisopo na weluma ola ko kama fanga kile ole fias e o kapenga se kulang fa ngofie e mai ka mo fo yal awai on keunga wale fifi se malu fias langa kalo langa sumai suivizam maya kawanga o esama ko kala langa de kal sumai ole kinga maya ole suivizam o langa ngakila langa kaida kawang makuya lo lep ya abe ya maya lo masih senga maya ya ngalo le masekala kalo le asikawa nga tua ko mama lo berkinga malfanga malainga mole a ya mako mama lo wa ko masuai malu be wo sel kaulanga wala sokon ya leo ko kala ko malfalo ale nganga fifia mlanga fa kai o nge fiafi markako makanga ya onga apela sa ba ko kala lang imaya lo sunga ni fisau mo per ko fa ma ni wale au mangalwenga o yan ya imo ngi nganga se kelo ki veri li wi ile ko ngi ko sang fo ile li e fai le mesinga ngalo ile ko ya bawale fo ko ma ko fie le fio tinga kustele ye pele lo fole ko bawalo su fu wa fe au mangalwenga ya langi male suma fe au tu bitau ya wangi por kimu pe ya ke o ko pa awore kalsia ya mo felo ko fa kupo el rango le dife au wa fe au mangalwenga halo ya el au marga ba ko le ko fa ya ya kumalelea lau ngawal ka kongu male karsia siri tele ku malang au ya mawel suwa ko mamalolo ba pel ma fanga na mangingo mafanga tal sire lo fole ku ke la ka ya mo ko kenyo ka maya ko ya fa pena fole un ka ko fino ya ko ma samba ko kala ya mawel fiaf ya iselo ala ele seu Marunga bifafo te fori ngamai ona wo fei kamai kero kakala. Ele se la kofea wa ko mo beza. Wa ba vengo wa ko umale. Maya ele sumai ole suai le kamama marunga malo. Pa ia mare marunga le ngai ku ka inga. Eu farei o kuia le ngang fa kai nesias. Wa sila mai moa le suai le fia ngai ngama ka pa ango le kale sio ma ko makamaka. Yau ki uma mau whaloroma le so. Mako mamori aku le whaakai. Male whamalo. Le whai ngofia o whaiva mō kiuki.
ai vingia le li ngia sias mai ka waku o solo le lei au fuafuanga le whakasi mai o kako makai mako le sen waku iau ki unga mau wharoroga ranga o eo ko e ke whaia me le lei a waki a vea o le anga mai o le anifeise au ma le kalisi o sa mako ngaruenga ma si kauranga whaua malie whaima vi inga o le apua o leo so mau wharoroga ka ke lefe ke nga ina ke eo whaia kufoio ngai whapea mai leo le a ala whauma mako i uma ma wharoroga leo so na o le apua rapa nga te sila fia mea uma kau yaku loko kamau ai masaa yo mo sila le anifeise au ma le angai mai o lo blafo lea o le whaka amomori aku o umaka ya le wala mula problem folea ya pakai kalau papenga fai mo ia fai nga malolong al pot ya ka ko ke dai rap Tasilava lo ufa amboe mboe oe le lalo langi ombo nga e wana oe yo uma fau nga au lava lo ufa amboe mboe Tasile tino, tasile loto paula valo fa amore moe oe e mo mia oe olo utaya o manino e mo
Wala langa e wa miuto. Ona whakafoga mai ai lea o lea. O ia lawe ai mai fo ia te la tau ai o lato mua ngā u. Wa lata mai lea li e o loto momo. Wa ia whaola fo i e o loto mo ia. Amen.
kalesia me la la. Tātou tau. Yo wa aue le tua o mātou te māpai. Yesu Kristo o mātou liki ma o mātou whaola. Mātou maringang whaia o mātou kasua. O mātou iai le nei tau afi le lige. Yo mātou mori mawina, lo lofa mlo wanga le lei soa mo mātou. Au au manuia lo nuku mawu auna I lautala le. Manuia patasi mātou uma e ala I lo lofa mai. O mātou iai le nei tu pō le kie. Le lilo lava I lau sila whanga le wha moe. E ono mātou mafuta ma whatasi le nepo. Ke o mātou mori mawina. Kengi o mātou ta mā. Ule sa o mātou mafuta ma ngaru rue whatasi. O I lava sa whai ma to'o o wāre nuku ma le kalesia. Sa pesiringia I a te ia le ainga. Pāpe taitele le li ie lo wala. Lono toi fua le li ie. A o maua le malosi. Pāpe taitele lo wanga le le. O wasa mātou la ngona le li ie. Lo mafu taino o ia a ku mai le poe. E tai le nuku. Tau si le ainga e masio le au nanga. E ala I lo kalesia. Mātou iai le nea fiafi le li ie. Pāpe te tele u manuia patasi mātou uma. E ala I lo patasi mai moi mātou. Mātou talo I atu oe ta māpa mangalo I ake ia. Niona le tonu ma niona pā le tonu le li ie. Ia lofa ma ia pa mangalo I ake ia lo mātou. I alu ma le ie, alu ma le manuia lana. Au o mona I tongi o laina e ala I loto pa ia ke liso malu. Pa mangalo le ponga la pa nau le nei. Mātou wala au I atu oe pa amon. Alofa mai e mo I mātou. O whanga ma wha moe ngau le nei a fiati. Ngā luenga whai au whai pesi. Ngā lue mai lo nganga pa ia le ni ia. A loto tele si ngā ma le whanau ma a inga wha no. Maua I mātou le māwhana whanau lo nganga pa ia. Mātou talo ia oe le ia pa mole. Tāki mala I whainga malanga ta mai tono le pio anga ma le lāwhana. Aia maua sono no fuanga mau le langi e wha au mau. Mātou talo ia oe staimi. Tala laua fionga wha manino ma wha mamalama. Ke upu poi le a tōma tawina aile nei a fiapi le rikia. Ia ngā lue mai lo nganga mo I mātou. Palau kele pe au mo I mātou. Wā le tina ma le whanau whanonoa. Le mai se poi a inga loto whāwau. Maua I mātou le fia mo le oli. E no wa e māputa ina I mātou lau whanau. Mātou talo lele ie. O ang salama meu mātou se ai wha mol. O māma mangalo I mātou lo lawa tō pa ia keliso wa e maliwai mo mātou. Amen. Amen. Ya whaua waku maku.
ia i kupu mai na fionga le tu. Ko te whaitawina mo tātou i lea fia. Tusi ke nese ta upo e vau. Tai kumua mua whangata mai wha. Whafonga le au whaitawina. Ua mana tua e lea tua noa. Ma mea ola uma. Ma manu vai wha uma sai le vaa mai. Ua whaangi atu e lea tua le matangi le lalolangi. O na maui ai lea o le vai. Ua puni tia foi puna vai o le moana. Ma pupuni o le langi ua tau fia foi wanga mai le langi. Ua maui atu le vai ai le lalolangi. Ua sanga maui ui lava. Ua mawai aso se lau ma le lima ka furu o na whaiti tia leo le vai. O le fitu o maasina. Malona aso se furu ma le fitu. Ua toa ai le va ai lunga o maunga o ararata. Ia whamanuia mai le tua. Ia nā whionga o whaafonga iai o whaitau. Nung mau ia te ia le inga e whaavavanga. O le la unga e le swafa o le tua le tamā. Le angu. Ma le alanga. Whamanuia atu le angu. O te iloa le iuma le tofu wha. E iuma ko i tofu. Ale a whaita. Le a tatu fufu. Le a maua se matua. Whawai ni ma whauwhonga. Mai le whai upo e wha. O le fitu o masina. Malona aso e se fulu ma le fitu. Ua toa ai le vaa i lunga o maunga o ararata. O le fitu o masina, i lona aso se fulu fitu, ua toa ai le vaa i lunga o le maunga o ararata. Le vaa o noa. Le vaa o noa ua toa ai maunga. Le sao noa ua toa i maua. A o le sa na fau mai au vai maua. O lona winga. O le sa na fau mai au vai maua. A ua toa i tumu maua. E whai mai upui o whai mamu. O le masina e fitu. I lona aso e se furu fitu. Ua toa ai le vaa i lunga o maunga o ararata. O le fitu, numera fitu. E whamatala mai ai le numela le atua, le numela pa ia. Ara se furu fitu, e tau whamatala mai ai. Mea fau, ele fau, taunu unga fau. Ale winga, ole ngoa ararata. It's a sacred land. O ele sa. O ele paia. Lona winga. Ole va na fau mai au vai maunga. Ua toa i maunga paia. Ole sa na fau mai au vai maunga. Ua toa i ele sa. Ele paia. Na fau i au vai maunga. Ua toa i ele fau. Ama tanga fau. Of sin. Pe feo no o le vai. Pe feo no o le vai le i lungo. Tumu maunga. Fau sanga o vaa le fa tonu uma le tu. Noa, vai lau le, vai me, fau me le. Al fau ngo le vaa. O ane le vaa e se me tu e lo fa mala. Ele tu ia utafa. Fa mau ngā lisi ta ma. Fa mai e tu luma. Ai pa fo le vaa le se foi. Fa tonu uma le tu noa fau le vaa. Ai paua le fato lunga e le fai e le tua ia noa.
o lona winga o le sa na kapeteni e le a le winga o le whamalama e te pa e ai e te pa e ai i le atua o le kapeteni e foro wea tatu wawa ai fo de lolo o lona winga sa fe lafo ina i le tu ma le tu o lona winga o le sa e lei fo launi langi matafi o lona winga o le va e lei fo launi lani mama a o le sa na fo launi langi fe lafo ina ai to a i ele sa ya sa ta ta i ele manino marfana falua do ai atu falua lau ai mua o ho mai tonu ti vea no ai ya o lau ai don lua o le aso sao ta malu o lua no sao no sao ai au tinga ai na e fai la totalo le ma e si le fia ni sul fai tu la totalo ya to le do pole va pole fa tale ana o to lu se ma lu fa tu la totalo ya to tale ma pisi mai ma fa o ya ma o mai pisi mai o fo o ya tu le ata le o wa su ya fo e lor tala le fa le na fa tauan o le olua ya talena o le fo launga le tangata fa tu ai fo lau e le fo lau ni langi ma e le fo lau ni langi ma tafi ai na te so sofa ti la tale o to ina Lango le sao tonu na fau mai au mai ma na fau mai le mativa fau mai le tangolima wane le whanau wane a le wa toi maunga o manuia Lewa toi bongo manuia asia la sa tepa hae. Sa tepa hae tolu i le tua. Tai le malanga. So sofa tua le anga. O le ata le na o le tangata toe ina. Toe ina fatu tua. E me pete ma ia ka ko foi ni fale se todo i lunga i ma Yesu le ai la o le ala o faro tanga e fau mai au vai maua ai ga to ai maua korokota to ai maua pa ia o ele sa ele o fa mania ele fa nau tu fa no o te popole ua to'a le sa folau. E lei u vale le siri ngā afa a tolu i le atu. Ua to'a ai manu, ua to'a ai maunga o manuia, ua manuia ai a inga, manuia ai nuku, manuia ai le e kalesi. Talo fai. Talo fai. Fai mai l'apostolo Paulo. O lo wola ua ia ke viso lea, a o lo oti, o lo manuia lea. O le oti aso ia le ai tangata mea ma wala loa. E ino wa susulu le mala malama o ke riso, pai mai leo le apostolo, o lo manuia le oti. Ta ua mai au vai maua, o i tumu maua, ta alo, o maliu le toa. Ki.
ua mau au pega o le tau. Solo mato li mo mato faol ma tanga mo lo langa le ma vai le tu mau ya i mato nei se o le fa va lava amen. Ninguém ia fioleu ko kai kanga le sao ai nga sa kung fongo awale nga wenga pa ia te nga langa vainga langa wawa leo ku forfola mo leo ku palai au kei vaenga le afiafi ma koke kamanu wa te au mo si ngā ruenga o ngei pō wa le kau lau silsila ma le whāwhonga ngau whaiga
suga le li pai pe au kau singkanga venga mo leo pe pese. E mako ke pa malua. Mewa pai o pai pe au nge po. Karo le nganga pa ia o le kua e palo kele. Mori mau longo fingau. Palo kele fingau man fangau e maiso ainga fangongoa. Ngako ngaku rere nge ia fiafi. Ia lo ku ainga. Ia o lewa. A makala mako ngaruenga nge po. Ia ai. Lewa mau kuapu. Le laura au. Ka penga inga. Inga e mespoi. Inga o ngaruenga. Mare au pepesu. Ai, lea mori aku di se lengi lea. Ia au wale wha moe moe nge po. Kasi lea pe ka la. Mako kalo ngei vaenga le fia fianga le le kua. Ko pe mungu. Lengu saungoa ku mawhai pe au. Ngei vaenga le fia fia pa pe ngau ngai iai le file mo le kua. Ia. Mau pēr pa mapang nganga ki ngā mai pa ngau mai so aenga. Ia kāwhi mana poi, pai ngā muranga ka mā, tonga le whio anga ma le langpang. Aia maua songa ngoku anga mau le langi pa vau. Ia o mākou kala lele ngai vāanga le fiat. Nganga pa lalo. Ako lea wa moku i le papa le su i ngā ulanga i le vasa. I le vaianga le afiafi ala le kaulangos. Ako foi o lea wa fafonga le langi le ngai vaianga le afiafi. O longo foi ka pa ausili le langi se whapolo ma se whaasangia wale ngai afiafi ma le kaulanga wa osi. O le ngaka i le au whaipesi. Ia o lea ua malele masau ngoa meise ko whawhasau i te sunga le whawhengainga. Ia le upu o ko makau ngai ni ngai a fiafi. Ia ua lango ngai ni maa whangawhanga i ki ngā ia mangingo meise le whanga pedi. O le ngaka foi ki ngā ia mangingo. Ia ua whapea foi le pa ia o pa ono mangafa e meise o ainga ngalua. Bori foi le nganga whawhakekele i lau sunga le kaikai pesi. Meise o le mamalu i kupu mae o le au whai pesi. Whawhakai o kou si fonga malie ma le malu. O whai lea ma waila au sidi. Ma le au ngā i loko sa mawhakia. Au o whai o ma wha mawhangawhanga inga. Loko a inga ngalua meise ki ngā ia mangingo ma le whangau. Onga se mai malu o po mori mai ala i o kusi fonga madi male malu. Bori aku le ngang fa ke ken. Ma aku lea upai. Ya lo poga lupe. Ya. Fa kai mo fa lalo. Ia fiaf mai kau ia le sungare. Ko vengai ngai mesori. Pa io ngai kuora ai. Ia o le sa ma au wale lau la au wana ngi vai ngala fiaf o nga mga kulea o le la ka mo fa ya ku fa lo alo le sunga le ni fa fa ngai mat pa yo ngi ku lai ya wale lau la au man magi vai sunga fa ki au man malu la fes a kulea ya na sunga le ka sunga ka rueng ngala tu ya lo bai ole whalalo le lau sunga ka ngai. Nau ki aku le mai lolo, long sei. Le lau leo le amon sa, eu fawak mat kausal. Sua kat sua, pus pisuk. Rufiak we le lana ngala.
Ya kai ana sunga le, asuka wen. Lima puseia, dua pus pisuk. Ai le falo alo, mai o lu ai na malos. Ya usa mi foi do pases. Le o ye pus pai le. Moriak. Lima se lau kala. Ko fale o lu sunga pa ferai. Kai. Falo alo. Io lo fai una bella coppa del cuore. Lela ma con cam fayak. Fai keu sa ma aviai ni. Sunga kai kai pes man ma uruma o pes. Apela ya fa kamari dia. Kai falo alo. Ramam saleo o wak mar kausal. Lo i numai ni kilo mai sa kai falo. Maria fatu sua kai mari. Ai ro ko ai. O sua os pisu. O fiaco ele. Como é? Kai falo alo. Koringaki ore faikeu, se furu puseia, lima pus pizupo, ia lau ala i foi pua, lau e lumba. Ia lau sumar kai ke pes, maru lau mai pes, ela kampayak se ngaki awale, ia fiafi mane, i mai. Lau e lumba le kols furu puseia, Mas furu pus pisupo. O maru fiaf, lewa kapne. Kai falo alo pa yoro. Maros. Pai. Pas kai kele mole kar sangar ngeya fiaf. Ngongan ma fukiol ngai ai. Ai, o moli le nga fa kai kerpa, fa kai mor ka sa mori ngai ya. O ur fia le nga ngor kinga ya mangino mar fa nga ngor ka sa mori le sunga le pai la ngor ka le. Lo kai kai le. Ia nga alu leo, ngai ya fia fe mai so ma leo. Mau war ko fa sunga fa kai. Awar ko fa pa ya inga. Mau se malochi. Kupulanga kama mkenge ya kumaulo mo si fo malu mar mali. Ya sanga fa fia ngai le sunga fa ngai. Ya foi mai ngai ku. Ya mau se ko fa la le sunga le. Pa ngai nga malo lo mang malo. Ba sanga ku mau fa ma fa ngang silia le ni tinga ya mangingo mar fa ngau. Ya mau so ma ko wola ma le odio ko mo. Ile lofa mo le ngare le yo ko ayo kala le mana ngang fanol kiringan ngai ba ngai pes ngai molufi ngai ba le pes yo lewa ai pauka ke ba pekele au ke unga ba falo longa o lewa se fanga kuma ba chao wa mai mo foi kyoga e tau kuala kyoga e se uli male ngai ke garwero ela no kuma algo no kumanga lei ba ku kala ninguém vai ngole fiat que ele é o ole lang como é pega famo yang o walo kuma au samai e ela é pio le fenga vel ai mais se foi no venga passou me foi ela no venga fama com fanga o petete e a mato calo e ai pele nganga le ua ya Kau saya le lo poleli ya so kau ko so mingo ka tu kama ia pa lau le kua ko kwanga ko fa mo bona ia pa fenga nga o likia me uma le anga le kua e nga ku pa pele
Langa ole mako ke mako maka kumwa ai ole sumbai kema malo malo. Ya papela ya ole. Ole es que busi kuyere. Para ya bon muriaku. Ele que was papa wapa. Kolupe lo la pole pa malo lu pa yo lo kuainga wa. Vai ya. Que pese no vai pese ya kawia vai pe alma ngai ya ai o que querem ninguém vai na pia maco lá yang maya berpayah kuaiga, kuala sober pembuat kuaya balok terus kor kuaya kor, dia berpayah kuasilat sober ya, dia kembali, tu kalau luksei, kalau mau pergi masjid, malu sober kuaya sober semua, kalau sekai bagi kembali, kuaya balok pasas, masih ada kalah kuaya balok pasok, dia berpayah, kor susu. Baiknya, saya farol.
Topo. Se foi le paiore. Ai sia yo kulanga. Mar. Yo pa uma. Pa pulunga. Mar foi lo que Ya. Mau luar. Lapor. Lapor. Ia leo moka ke rumo ponya. Ke tuli. Mau rumo ku ai na toai. Ya, sai fogo mu ia ia. Lord sai mano. Sai ya. Lord ya. Au maru. Bien. Paru. Tenho na finga luenga mara ko marlema. Ka pot pea. Ya, tenho o sama ko kala. Ya. Le ko pia na luenga la su. Topo ma. O ko la ula. Uma vai usu. Maota mamalaya fio ai swafa mai ata noa mai ata ni. Su ai se yuli. Wa wa malu le ai ko le o ni tefi. Su ai o ka menga. Te fiona se ma lo. O tato foto ele nei afiafi. Ona iei no na makuanga. Manako le auto ai. Whamaene o tai do loto o sā. Whanita. O whare o lono mo pou le a wa o iei lantou e tausia. A le afiafi. Se o tato foto. O tato tau whaisi ile ni inga mai whaakai le tua. Wao ina no fofo ina ni nei afiafi. O ia po isa ia taupule. Ma ta pena whato anga ni nei afiafi o mafu ai. Alea mata ina ni nei sauninga e tato pese o mata ina ni au pese. Ang mai. Alea funga ina ni talo a mata e lo so sani mua. Le sunga ia taraniwa. Piu. Sa
tamai o fio la. Mātou langona, mawhanawhana, pai mai o ngami. Whātofu si ai mātou ki mai. Mātou langona le mana o lo ngami. Tawala I viinga, na pesa-pesenga wa sāu nia ni. Moli mai ai o mātou, toia rofa anga I se mātou. Mātou whakata tere I la o fio. Tai mai o le soifua ma le ola. So mātou ni ai. Ai mai se au na ngā lulue, whata whaitaulanga I fia ni e te. Whakata tere lo mātou tau. Whai o mātou maua ni ea wanoa. Whaari ai o mātou vale alofa, e ala I bi. Awa mātou mawhitana o se mātou tau. Mātou titalo ni ea whiawhi o mātou. Se uku fola, mi inga o le mātou sau ia ma tāpena ina. A wāre wha moe ni ea. Talo ia ngai wha unga. Whai ona wha mawhana ino mātou tina, mawhitia. Maise oso matua whawhine, maise so mātou aingane. Ina ia fo I se vi inga o ea mātou. Talo lau fio steini mātou tau mā vae no mātou tama. Ula wina mātou lofa malowane. Mātou toe moa se whiawhiana taia. Tata rei so I fua male olo au nei. Ai maise I mātou. Whamangalo I mātou I o mātou se ma o mātou whaleto. Mātou wole ma wala awa tuai no lawa suafa I Yesu Christ. Amen. Maua le tātou mawhawhonga whale nganga I nei a fiafi. Le tātou rua tusi a salamo. O le pese a tāwita. Te fia whaitau ina na whai upu. Se lima e whapea. Ea li ie. Ea lofa mai a kia. A wāua vai lava. Wāua matua kupole lava, lau loto. A oe le li ie se I a whea. Le li ie, e toi fui mai ma e la vea I lo nganga. E whaola mai a te au I lo wolofa. Wāua le ai se manatu ia te oe o te oti. Ai o te vivi atu ia te oe le tunga mau. Ma wa iai ma ua lai noa lava au I lo woi. Oi ta lofa I lo muenga, ma ua lolo vai a lava I o mata. O le tangia ta vita, e tangia mai o se tangata, e whātua I le atua I le mautonu. O le ale taunu unga le oti. Le ana iai o iai lo tātou ta mawhalilangi. Le ani e se e la vea I mai a te au. A wā ua lolo fia lo moenga I o uloi mata. Ua u whanoa noa. O te rei loa. O le ale mea le aso o I tua ato le oti. Leo whātua tua, le tātou iai, le tala le leia le lii, ma le tali tonunga le kalesia le nei e skuiso lau pa I o aso I ngatai. O le oti e leo le mutaanga o le porkalama le lii ma lana fuafuanga poto. E matua poto lava le fuafuanga le lii e peona ia fuafua ai le laro langi ni nei. Wa ia tā pina whatoanga mea uma, ma le siu manga. Ma tuu iai le tangata soifua. Ma ta watu e le lii I le ua I tangata. O le tofi lea e whai mo orua. Le ato e whamatala e tusi a pulo. I ko nito mua ma e whakea ai. A whai e muta I le o langi mea tātu te wha moe iai. Ua sili lo tātou malai e tangata uma.
Ono winga e ta umai I wa ve sea le punyana mo na popole e ta vita. Ke fa fea le tangata o oti. A lea o tali manino le apostolo. A foi e muta I le o langa nei mea tatu te wha moi ai. O sili lo tatu mala ia. Te tasi o fai upu le nala wa mata upu ko nito mo mua no fai upu mata upu sfuma le lima ni whapea ai. A fai e muta I le o langa nei mea tatu te wha moi ai. No winga o wha leo ngā ina lo tatu whatu tua I le tua. No winga o le aise wha moi o le tua. Na whau ai le tangata soifua. E lona whai upo e lua suma le lua o whai mai. A wā e wha pia lawa o na whaola uma. Ina ia ke wiso. Ma toi tu mai e ua maari liu. E au ai on tātou tō mana tunatu le tātou iei le soifuanga nei. So le e sea le atua lo I mata o e whanua noa. Ai te patau la I mai o tātou tō mawhale langi marana puru nauna. Iei loa e le tangata soifua o leo langa li nei e tāpina ai e tōko I atu I atu. E le tau whamutala ina le tamaya tonu mana ngā luebu. O le sa fisili ai le tō. O le sa wha moe I ai le ainga. Sa ile ai se tō wha le afloanga. Ai sili le atua marana ngā luebu. E le tau wha matala ina o ana ngā luenga. O ana ngā luenga sa wha tino no winga e le muta ai lo na wha moe. E iai lo na tau I e tua atu o le oti. E iai lo mātou la mona. Wa alu lo tātou te mā. Wa moto lo na soifua. Whai tino na tā pena e le tua. Ai o ana ngā luenga. O lo pupula pē e tono I munde. O lo susuru pē e tono le kalesia. Ai o se le sona e ola pea mo mana tua I whanau. Lea o le a whao ina le tautua. Mane ngā luenga I lei sa whaia e le tātou to maa. O lo mātou whapai le nei afi le tina e a manino. E iei o mātou langona. Ua tele taimi o le nua maafitanga. Wa e masani winga le tamā o le se tamā e whai a inga le. Aolo mana e le aso sā o tamā. Ai pō ai o sāu ngā mai mantina le. Ma momoli mai se mā mea loka whatau wa ai whamanu e le aso sā tamā. I le tamā i ato. Tu sai o le lua tau sama, whatua utrei wa aile i ona whōringa mai, ua ngase ngase. Ai o nāla wa fiafi sa matua ato e whangu mai ai se taimi i atea, I le tele, ma le tele o ana whautuanga moa. A wā le tamai le tu se tono le mātou haini. Ia, le nei a fiafi le tātou hainga, Tina ia manino mai no whaaro, whaoro mangafa o mai masani. Au ai o tātou whapea ifo I le atua, o eo le flofofona e tā pena whato anga e nei soifua. Au ai o tātou saunia e tātou atu I atu. E iai wha mawhan whananga, tātou ta mawha langi le tina, maise o no whaaro, whanono, whaoro mangafa, o mai masani e maise o le kalesi. Tusa ai ma le usuna fongo ma ua fo I o le maro tala ina e to. Ma te whaia nei ma fofonga whale nganga I le suafa Jesu Christu. Amen. Nato la mātou pese atu na ia mātou pese se puru. Ia ama vai. Ia ona te whaia atu leo la mātou pōr kalamu.
whāroalo. Ni whamai. Ia le mangaku kako ki fia mafuka pia i oa i koe kai moko. Walau ko ngā ruenga whana kui pesi. Pa ngā lea rofa. Whai fo i olo ko ngau ngau mai. Ai mā koki wāwai hui ni skulanga waru lea so wha awase le ko. Basi fo li pa i olo kui pesi. Le koe ako kore marosi wa. Pa le kongo hui ngi asu i wha ma. Anga mā koe so aku mani whaaloalo. Ya, olo o. Ya ila ni mangak. Ya, wa. Longo fo i whaafonga ki ngā lea mani whaangau ngā ruenga whana kui pesi. Mako mangaku lea, ya, leo ususo aku mani whaaloalo, whelo whinga ngalo. Ya, singi ko pese se kasi kako whamawai ai. Ya, o ususo aku lea mani whaaloalo wa. Kungewa foi la fiafi, kai hao foi kako koe mafuka. Ao, me ka au ya mau alo ko so fualangi ma. Ya, o ususo aku lea mani whaaloalo. Ele whakau makau no whinangalo. Ya, lei. Mule awa, le awa mai su mai su mai le. Te ngai ngā maro lo mangu maro. No mangaku lea. Te ngai mongi le whaukanga ki kanga lo kusi e wale fiafi gei. Lei. Te lea, kaka uwhai aku ngai maku pese i e lua. Lei. Lea ngō le, kare kai a kō. Fia ki le pese al maku e karesi. Ya, kai. Kore kausi a mangingo wane ko whaati. Kai. Male lua lea. Mga kulawa so kulawa ngā ruenga wa mafu. O lea ia whaakai. Yeah.
minda le na pai o le tawina ya mo ko minda le ka pai o le ko panga ki se no ko rama ya yo na ya no
Mafu iai I te spesela. Ke I momori atu ai I te whaamawhananga I ngā mai nofu alu. Ai a whaia o ai ngā mua. Ai a Paolo Mangafa o ene fuae whanai ono I whamoe I lau wala au so Mafu. Mafu whakai rea nganga rau kio tanga nue nia piaku. O ma whaiai o Mafu whakaurina mai ia whamoe Mafu kālo I hie I ei whamoe no so Mafu ni ainga me aso akai au o wā I koe aso Mafu Mafu kālo I ei aino wanga nei me maua se lao lao o te hile mu me I whaia ni whakaurina mani ia whamoe no so Mafu I ei au whamianga le Mafu nāro whanau noa mai nofo alo o tangi mai ala e naka fo lea o io ai na lua o mese sunga I whawhiangainga mai io Mafu ai na o Mafu whakasi lia pia ia iai no while pa lia o Mafu whakai whare karesia e naka fo lea o le noa noa o Mafu ai na o whaipese lia pia pa mangalo io Mafu se o Mafu mole atuai ia ngama ni oto maura I suafa o al pelo Yesu Cristo. Amen. Hello. Thank you. Lupe o le vake kea. O mapu foi whalamaku. E kau mawhai ngā re sunga e ria koko o ngā fisosoan. E ase kau langa pese a ringei e kāresia. E I momori a kuai ni whamawhanganga ma whamaisenga. A wāri kua le malo ma le suia le foko. E le sunga I le whailaunga whamao. A le ngaka I leo le whikalenga I kua le whikalenga I akot. Leo wau suia le foko wafu ai o kako visira whai. I le ngei a fiafi le loi whonga malingi. O le pala upa ia le kua. Kari kongu le ngonga o le usuia le fonga o le whakalenga ia konu. Ua pogi sa ai le ngu. Ua mafuri ai le lama le masi. Ua langi ai maoka e fio ai le fionga ia mai ka ngoa. Pa ia le ainga kupu. Ai ale maoka su ai sa yuli. O le langi a leo fale unuma po le a o maoka e fio ai kuia vi ma le usoni. Ma lai ma le ka uso ma le ngofu ma mapu. Au le usui o le fogo. I le fale unu masale au mua ma le ngofu a fale lua. Ua fua I le a. Ua mapuli le la au ma fala. Sa fai masirianga I le ainga. Sa fai masirianga le mu. Ka lofa. Ua fua o le pule fai kua kasi a le akua. Le anga o le fingangaro le akua o le mua e le fuakia. O le kia e le maseua. O le kao e velo le mangi ngoa o le ka e le angai. E le ai ase aua e lo fingangaro. Ai ua kako umawhanga whanga ua o la le kusi. A muia le au au ua maua mai e longa makai. Au lo whapeo ma whai. O lea ua afu ai le asoma le kako pisi le whainga. Ua mangaku lea. E kau kala ma le ava. E kau kala ma le keki. Le anga e ava kere o gai sumai le sunga. I le whawhengainga. Malo lo mangu malo. Ai are pa ia mau alunga o lo koa inga I kupu. Mai, suri ma whioi. Mga kia koru. Nge ia fiafi mare. Sumai o le sunga I kai ngei. Ki kopo ma o fisosoangi. Ka pa au le kare sia. Ngoa ma ngoa. Pionga ya se wama ma se wama. Se I momoli ap. Se mako mea lofa wari nge fiafi. Leo mahea ma momoli aku le laula atu. Ke pusi leo e. Momoli aku le laula atu. Waka pia kaupala Waka pia pese Pangale au wa e lave. Wa e mawe papale mai. O le kele mea fou o le kare sia nge o le fuaka wa. O maku lea. E bongi le lei. O le mau wha o ngase le ngai kure ai.
O le mea alofa lea le kei e kalesia. E wā le aso, ma ngea fiafi. Ma le malanga atu karenga ia kolu po le sunga. I le whaina aunga, whamau. Tunga umama ko upu ngea fiafi kolu. Mo moonga le ngea kalesia. Ia kafi mala le whainga malanga karenga ia kolu. O whai ua. Ia mongo so mongo mau le langi ma le ola e whamamau. Manguia le sunga le whawhengainga. Manguia le ngai kua le ainga. Whamafunga whanga le kua le ki ngā roko mafukia ma le ngofo alo. Mako uola malolo inga le lofo le kua. Mako ukala le mana ngā whaalo alo. Alo, kalai. Wā, whamaro of kalai. Le malu. Ako leo wa umanga e asa le huka mamau wa e asa foi le la laka ni mai wa le fiaf. Ia fiaf mangak ia wa pe pese fia fa nga wa le pua wa le ala langa fa kasi fe ku ni ia fiaf te ala. I le kaulanga wa sikia ni ia fiaf e ar sumaio le sunga le e kopo meise o le paia maulunga le kalesia. Ia fiaf moboli le ngā whawhekeli. Whai masui o le sunga le. Kai whiau malo lo mang malo. Meise o le. I ngā ia mangingo man whangau makua ngai ai. E moboli atu le ngā whawhekeli. Whawhekai lau sunga le kopo mo le upu for polo ni ino fiaf. Whawhekai le. Malu maulunga le au fai pese ala i au pousi fonga maalie ma le malu. I au fai lea mangai la au ngai moli mai ai le wha ma whangwhanga ngasili le loko ki ngā whangongoa ma le whanga. I au le ngaka fo i leo ni ngei ainga. Moli aku le ngā whakeni. Malu, ia, kalo, alofa mai le kua ni ngei ia. Sanga whaku mawinga loko si fonga malu mo le mali. A wale whenga iai man te au man ngā ruenga wa mala awinga i le kua. Ia ngā wapele o sa mako upu se malu ngei vai wala fiaf. A whaikele mo te whano alo o mau lunga. O lunga la ko whano alo wale usuia fonga se kare ngai a koru. Wapele a. Ia ele. Ole a kau whai aku le sunga le. Kati au malo loma kua ngai ai. Mai am se yuli man ngai ai. A was whalo alo wale. A ia le karsea. Ma le sunga le tau. A sunga le kopo. Whakabari lea wala sunga le kopo. Awa. Musi lau lau man. Set. Ole. Ngamba umsale au. Kowaku man kausala. O le sua karsua. O le puspisup. Ai. Vale. Ufi aku ele malo le. Ai. Tau. Kai la sunga le kop. Tum lima saia. Bua jup. Ai. Ai. Ko fa ko. Mai kalai. O fa leo la sunga le kop. Kalai no. Tau. No. Ya, o ya sa nge foi la ke kuspa pa la sunga le kopo. Ya awale pensini lo sa ko se la kala. Malu, ya sama auma. Es paya le kalesia ma le sunga le kopo me se la fai pese ala la la ya le la kam fayak ala la wale. Tak marila na wa ma sala. Vai dolo mare. U fila la no se. La mam sale wa. Sua katsua mang parang mo kuap. Mufi aku ele malo lea. Malo lea. Ai. O ringa ke fai keu, se fulu pusapa,
lima puspisu polau i luma wala i foi luma sai ya lo sungar kai kai pese male ai maurunga la kai pese yo lo kongat kolus fulu sai ala i luma fulu puspisu po wala i foi luma lo ko maru fiafi le o manka pengainga la moria sai Palu, mai kau ngea fiafi o lea sa kakalo le sunga le so sange le kopu e whapepoi le te onga ia pule whangoa warka ko sangina ni vanga le fiafi le lea kai lea le te onga ia pule whangoa suap sa ia kasi usa pisu Desi sosoangi, luap saya kasih pusuku, kai. Man, ya ini kaya ifale bayang ele fiaf masuma le top, hingga ngai ala la mai runga de, kena ngai akoru aye mau ko fingar ko kalisia, melea, or kai lea. So sangere kop dua saya matus pisuk tahu tai lava alu le afe mai so maku leu ya mau ko fale sungare kop parte ngai male e kalisia mau le ko fale pa ainga mau la fa ka fa duan mau se malu awaro ke ngai male e kalisia mesho ainga mesho ka pungu ya ini mai ngai kuan man mau le ko fa pa ia le sunga le fa sia malo lombang malo ku mau fa ma fa fanga sidi le ni tinga ya mengingo bar fanga ia e olon ngi ku ora inga le lofa ma le le ko pe le mal wor fa fanga le la fa fanga ni mai le fiaf ma ko le wa se fa mo le fa ka fa malo do karinga mo rupe o le foi o manga ku nge fiafi o que le fa ka o kakao o le fa ka ya wa fuosia pe ya o fa ya ku le kai mo sola o que ava ma o fa lo alo te ngai ku o ka ku ai te o fa ka o nge fiafi o le a o ele le makan o solo i kua o vale o mangi ngoa o le langi ia whaalo alonga o alngia fiafi mau ki uma. Me wai ma aua wale su mai o sunga le e pikopo. Ai maisi o kopsoso angi, ai ale pa ia o le ngei e kare sia. Mangaku lea, e le selu wapu. O le mako o nganga whafukai, le anga e masangi le kupu i anga whakupu. E masangi ka mali anga whakamali, le whalu polu i anga whalu polu. Awa aso pa pengei le anga o le kua ingo le inga kupu. Mangaku le ngea fiafi. Ia, ngei o palawe lawe lau whasoa e whaika wingo le wa. Au le anganga whafukai, e momoli aku e whai masui o le sua le kaikai, e maise pai o le ngei ka le sia. Momoli aku le anganga whafukai, o le maau ma le whaaloalo, e le awa o le langi le silafanga le apua. Koe whakukumu le sosia ma le kamau ainga o whangau au inga o loko wanga le leima le alofa. Ai alo i sui o le fonga ma le kua le maalor tukarenga ya kor. Ngā kule ngea fiafi. O leo wa mako ufoi ma le nganga whaafikai. Ma le nganga whaamani e inga kuso le ngea fiafi. Le aso ko whaafifonga. I se kaulonga pese. Ia o se upu ki mai o le sunga le kaikai. Ia kau inga i alofa le akua. Ia whaakumpe le upu le ngai kua le kaku ainga. Lange mamā le sunga ele. Pawhe ngai ka malolo mangu malo. Maua soka whiga ngalo. Mamangu mai le langi le kofa. Awa whaiwa makiuke. Tukongo le ainga o le ngu. Ai whaasiri le apua mo le whiga ngalo. So i fua manguia le paia le ainga. Maua le se whaamawhanganga le kua le kausi a mangingo. Ai maisa le ngofo alo. Ia lo whangia le apua whaamakapi le au pongisa. Ia whaloloro ngā awanga le lei. Ia maua i pere fia. Maua le launga i le karenga kolu. Karenga ia maulupe. Pa ia lo kuai. Onge solo le fue pe ngausia le kōkōku ma le launga.
Awa fe mo kiuke. Ia o foi se mako fam kalanga. Na ke mali sunga kai kai nei. Me te kapa au le kare sia. Mako wola malolo inga le rofo le kua. Mako ia mai le kua nge fiafi. Ya. Ia ngo. Wa fa uma upu wai kia ngalo. O lo ulafo lea maulupe. Ia lea sau kol pumuri. Ia lea maskarai te maha. Ora vai ao papo de leite, eu vou. Aí é bom,
pese atu i le ali i le pese fou. Le lalolangi umai i au tau pe pese atu i le ali. O mai a se o tātou tāpua i le atua. Nganga pa i ai, a fio mai e le mauta nei, se o mātou whanono manu le atua e, le toi taimi ma le toi aso lo mātou ta mā. O mai e le loto file mu ma le loto fia fia. Ina ia mawhai o na mātou whai o le ni tāpua inga i le moni ma le atoa i ātioe. Ona lo lama suwafa Isu. Amen. Nā tātou usu mai le pese usau ni e lau fi pese. Le atua mamanae, le atua o ananafi, le atua o le aso, le atua foi mo atai ao. Wa esi la fia mai langi le nei aso whakitoa. Mato o mai fatasi o mato uma o ainga o whanau. Le kalesia uo mai masani. Tia mato mai mato te patipatia le nei aso. Le aso tele o la uauna. Wa au mato te ritonu le atua. E uia ina e a mia. Lo mato uso nei malitama.
Ai tu mau lo mātou talitonunga ma lo mātou langona le atua. E le whaingofie. Whawewhea na whaingofie. Mafutanga sa pele mamamae. Au le nei, wa e amia. O le ala atua wa mātou mai mātou te. Tu fatasi o mātou loto. Sei o mātou a ami le nganga le atuai. Se fesoasoani mai wa mamafa le avenga. Wa sa mātou momoe malifia. A wa sau mala e antiai. Le atuai le so mātou loto. Ata ua i le mātou mata. La mātou whaitaunga tu spaia. O Iova le mātou fesoasoani. Fesoasoani e le ngātou le mātou lava ola i taimi o whaingatā ma pōponga. A fesoasoani i sosi taimi. Le atua whawhitai i awa noa. Whawhitai ai le atua i le tana le leia oi Jesu Kirisa o mawhai ai o na mātou mōri mau mali tutoa. Le mōri mau ai mātou o lana whanau, maona ainga, le atu ai. Ui ai na mātou langona, le nuti momoi o mātou loto. Ai whae ea i lunga o mātou uro o a mātou tonu. Ua mai a fo i lone taimi le lalolangi nei. Ua e a mia le tamae tu le to tele o i mātou. Whaftai i lona ola sa mātou maituina. Tele tala ave manaia. Tele tala ave o lona ola ma lona soifuanga sa finau. E ui ana whelui tawina. E matangi malolosi o le soifua mo le mātou bola. A mātou te talitonu le atua. Mātou te ao onga mai ai mo atai ao. Whawhetei tele le atua. Lona ola finau. A leo a mātou mata le atua. Ua mātou mori mau i lan whanau mo na ina. Whawhetei le file mu mai ate oe. Ua mawhai ai o na mātou whaawau. E ui ai na mātou vai, ona o le to e seo ta mā. Ai whaafitai le atua mātou te malolosi a wā mātou taritonu. Le anganga le alo mātou soasoani. Whaafitai tele lona ta mawa inga sa whaanu, sa tautuai. Whaafitai i lona ola, sa whaa ngā ina mali te tau mo siana whanau. A wasa i aila na miti le atuai. E iai se taimi iai se aso alu, a ua mautu, a leo mātou mōni mau. Mautu ele mautu fale, mautu lon ta mawa inga, mautu lon na ola fale nganga. A lea e whaau au. Whaftai le tua mo mea malava. Loa nganga le tua, whisosoni mai. Whaftai e uia na lu ngala lo. Le soifumo le mātou wola. Ai whaftai sa mātou tū mau, no pi mau pe i ati oe. Le atu ai, le mātou te tala. Ia o ngā, le o lau tolu e a o inai mātou o whana. Ai mise lau e kāli tia. O a fo ini o mātou, o leo mani o mātou leama. Le ase au o nanga ua le mawhai o na au. Mātou te tano le antua i e lofa. Whamangalo. Whamangalo le vā o tolu. Masiana whanau le vā o tolu. Masiona tolua. Le vā o tolu maona ainga maua e maise lau i kalisia. Wā matatonu e eitaimi le antua e luka ai le tai. Le aiso mātou file mu. E te foi taimi e tofu ina ai ma whao so ina o mātou tangata. A o mātou talitonu le atua, o le aso, whai māmatang fau. Waru le mātou ta mā. Tu ua i mātou, le atuai. Ia, au ngāle malio ai ke riso e sausau ina ai mātou.
Mātou no nofo e whāuau, le ola tautua, ma le ola tātua, o lau whanga. Mātou walau nei tu la le fias. Ia e whama maluina e mātou. Mātou whate stasi le atua. Ia e whawhiwhiina o mātou loto. Se o mātou tapo ia lona balanga atu. Mātou tapo ia lona balauina fōu. Ai tu ua e mātou le atua e. O ani mea ni whale tonu. Wana oe le atua mātou te suru iai. Anga le mai. Ia e alofangia toi sauninga o tamā. Ia e alofa foi mafutanga petea. Mano mātou tina ia manino. Le mafutanga foi vāvālata ma le whānau. Talo whai wa e toi sea. Ona o lau wānau po ia. Whama malu le atua na mtoi aso. Le tamau ainga ua se saa le atuai toi whatutumbu. Oi foi ua le mwhaiona awai I ona toi aso. La mātou wala au moli moli e le matangi lo mātou vale vale alofa. Ia iai lo wanga le lei tafa si o le atunu. Whalonga mai le nei tanga whambau vau. Ai mātou te le popole. O wawa umaona e moli mau. O e lamo le toi tūma le ola. O le mātou moni mau fo le nā whātasi mai mātou uma o le whānau. Le tuai. Ia e whāuawina se loto le lei mo mātou. Whāmaruina I mātou I ona toi aso. Whāmaruina ona toi sauninga. Ia mātou wala au. Le whāuina fo I le whiauma ngā duenga le atua. Ia I pēr le mana o e tamā. Ia se taimi mātou tuua le mea nei, tuua amali file mua o e le li. A mātou whaia foi se malolonga, mo e ulu mo e tau whangu o e tamā. Ala whaile, la se fau a tai au, tu mau pealo mātango. Ia le mātou talo lea, ai mātou te fia te talo le te talo na ea o ina I o so. A mātou te talo na mātou whapea isfo lea. Mātou te mai o nani, ia whaia lo swafa. Ia mai o mano, ia whaia lo fina malo e rani, e whaia rani. E whai mai a te mātou e asu, e mātou e ai tau e asu. E whamamare a te mātou e mātou sara. E mātou foi, mātou whamamare ngātu, e whamea mai a te mātou. Au foi te teimia mātou whasosom. Ai ara e mātou e riama. Mai o malo na a tōna rina e whāpana. Amen. O le a whāwau, pespese mai, o pespese.
ia le atua, lau salamo, iwa sifuru ma le vali, nai fai upo o le au fai tauina. Ia uto pese atu i le li le pese fōu, o wā o wāwenga na na whaia, o lona au tau matau, o lona lava au pa ia, ua ia whai ai le o na tanga. Whailo mai e le li o lana lava wha o le tanga, ua ia wha lia le nā meo tongu, i luma o nu ese. Ia ala langa i le li le lalo langi uma, ia leo tele lava, ma ia langa fia, ma ia whai pesenga. Ia ala langa i le li le lalo langi uma, ia leo tele lava, ma ia ala langa fia, ma ia whai pesenga. E ia e tau whinga i aso te tele whapenei. A lea au noa ma loto iai le file mu. Ole ali. O lona winga e asa o tātou whaiwa. Awa, o upa le atunu e iloa le tautai i o na whaiwa. Ai lo whaiwa i na wae. O whaiwae. Lea so, mo tātou mata. I tala anga o le toe ina. Tātou mata le nei whaiwae aso i o na whaiwa. E le i whaingo fie. Ai ala o nai. Ona sa tasi ai ma le file mu o le atua. O le upu lea file mu e. Na te whaia se nofo le lei. Na se whaia se whialo whaninga. Ina ia atoa me le lei, ma se le lei ngai to tonu ainga. O manuia. Ina ia maua le toa file mu o me umba. A tona whapena i tu e ngā salamo nei, o pese pesenga. Sei au maia le file mu, ma whātupu se tō file mu. I taimi e le taunga mali ai le ola. E wholinga whapena le vaia le, lau salamo tamita. Mata ta vita i lona nu ma lona sio manga. Oka i le aisa file mu e le vesi me uma. Ua o ai le fatua tua. Ua lea tangia ai le nu filfilia o le atua. E wholinga mai ua le ma whai le fatua tua o na manu malo. Ma fuai saa. Leo iai se file mu, ua mate le ola whātuatua. Peitai, whai mai e mon maua tāmita. Sara elu, seo te lei malolo. I sara elu sa ili o turivae, se sufi, le loto o mawhatia. Se sufi le loto o fiola. O le mea tāua i le tusi lea, wha mai tāmita. Ua toa file muina e lea tua, wha moi ola. Ai o tatunu foi wha pena whitalai ngā Iesu. O te tu ina atu, lo o tau manuia. E lea vatu e wha pei o le lalolangi. O le file mu le wha winga ina. O le manuia. Masani tātou e taia ro e puapuanga. Masani o nā ua le ai se whamoemoe. Masani o na whaongale malosi o le tangata, malosi le poto. Ai ngalo le mana whaola.
Ai ngalo le mana fesosani o le atua. Pe au tātou mai tauina. A whai wa ngata le malosi o le tangata. A winai a mata ai le atua. To ina lea. Tala wano le to ina le le. Wala o na e whaibo le to ina. Le anga sa no to lo to e ai le anga. Sa whau malama le atua. Sa ta iala le atua. Lunga na lo. Sa wha moe moe i le atua. Atonu fo e e taimi na wha le tonu mai. Au wha le tonu na. Na toi maua le lenga, toi maua le file mu. A le ewa mai tau ne wha wawa. Le ola tau tua i le kalisia. Maona tangata, malone nuu. Wha wawa le whanau. Aisa. Le anganga le nao le atua. Na maua ai lo na file mu. Pamanatu fo i sakalia. E leo le malosi, e leo le iloa, e leo le fitfita. Fai mai sakalia. A o le anganga. Le anganga na sa whawai ruatai. I le whenangai na tuai. Le anganga sa whau malama. Tu e se ina o le pou liuli ma le mala malama. Aisa. Se i whamanatu le tangata. Lona file mu mo lona alofa. Ainga. Mai le nganga le na. O lau file mu le na. Le nganga na to file mu ai. Tamita. I taimio le loto lotoi o ti ngā ma whaingata. Le voi pe pese i le sinu. Le nganga i labe le manino. Le nganga i labe le ava. Le nganga na e ai whaiwa o le tātou tamā. E te ofa mai tāmi ta ala langa i le atua. Le lala langi ala langa i le atua. Whamoe moe i le atua. Whalango lango i le atua. E maua ai lo tātou manosi. Ia. O le whesiri. Whamata ma whai o na maua se file mu i toi ngā aso te tele whapeni. Whamatai maua sau file mu i taimi o whaingatā ma whita. Tali tā vita iai. Tali fo nā le kalsia. E ma whai. Aisea. Le angwa lima taita ina oe maa ue le angana. Te wenta ni tamita. Taimi o whaingatā. Ai wha mai tamita. Na o maua le toa file mu mai le atua. Ia o te manatu fo. O se fe au fo i lea mo i tātou. E maua le toa file mu. Ina ua tātou ala langa leo tele. Fai se vi inga o le atua i taimi o poponga. O te tonu fo. E le mwhai na whaamalia ina tangata uma. O ai o mata mai. O ai o whaano manu mai. Ia, e leo mau fo isi toa. Au nei. E toa i le atua le malanga tama. Tan sia le whamoe moe a tai ao. Ia maua no tātou file mu. Ina ia mawhai o ne tātou mori mau. Le toi aso ma le toi taimi o tama. Tan sia. Ia menino. Ia maua lo file mu. Le whanau. Ia maua le toa file mu. Le kane sia. Ia maua le tātou toa file mu. Ala langa la ia. Aua le toi leo iti. Ala langa ma le fia. E leo le koe ngā alanga voi le soma le ai. Ma nei ai le mata atu wana nei la.
e alanga e leo tele whaatinoina le atana o le whaatuatua. Tangata ua malia i whaasoa le atua. Tangata ua malia i le lofa o le atua. Ia anga le lei. Tato mafuta fo i man tatu tama. Ia i le anga le lei. Ia. Le a wha watu na inisi pese. Ia o le mātou tu muri lea. Ia malo wha anu ala. Whaatai.
lunga ia te mātou o manuia le tua o le tamā le alo ma le anganga. Ma whataina mātou nei se ia o atai ao. Ona lo lama suafa Yesu. Amen. Koru. Ako fuane sikuri mubari. Mga kafuane leo kau koipanga kau kianga ngai sala fight. Wal mga leola. Yung sa ngona nga wawa. Ya le ko kau fa fu no fo ka ko po. Wa mangingo mamana mlama o far. Ye le manatu mane aba kele mane faralo. Ya olenga wa mawaku na au. Sa tunainga malo na ko pese ya mesifo ta venga. Ye le kafi ya madino marsana. Ya lela moliaku le mealofa na ko pese. Ya ngwana na au ngamo moliaku kasi ya fe kala. Ya ole matu kana le papaya kuai ya pa marmingao. Sala. Ile ko fasilia se leo la ni. O le vingo le ko leo sa ngol fe fa. Le go ko langi se vi o le po ni fe po lava nga mo ko mo kako. Kele a upu mungu ki pu mala. Makamaya le lua kaya o se pa ia ngi kaya fo. Le aka ko ki ngalu we wa le aso ko. Alo fa ku le fifa. Wa ngi yaso la wa. Wa ula wa ngalu nga le se malo lo fa ke ke. Ni fa le se wa. Nanga o ko foi wa ko fi nga le ko. Wa au ma fi ngalo le. Pe mamafa pe fa ngofie. Nanga o lau ko kaulanga o mo kuru mo le tua. Le so ma le saunga mo le manga tia. Maruma kai. Le au mafa ko fonga ki ngai ya mangingo mo le ko falo. Ai ma se foi kur ni ai. Le saunga mo le lenga ni fiaf. Pa pele ya. Inga ngi o ka ko fao. Le mule kaulanga. Ale wo fa ia ko fonga le langi ka ulanga ni fia. Bia le kwa. Do pese. Malo fa kai malo le ka ulangi. Wo lo fa kula ko ka ni simboli. Malo fa kai. La ko fa ke na mai fa fa la so koi. Malo lo sai. Yo fa kwa na ka ngaluenga. Me so ko kinga fa tu tausi. Malo se lo vai pese malo fa kai. Yo ko ngai fa nga kaulo ko so fu mo le kwa. Ngi ya ka nga ka puru mo ke o lo ko la se mo le mo lo kwa. Ah le ko pese mar nga luenga fika. Lai le langi le kau yo ko nga luenga. Afkai lo ko wa le lei. Pa pa nga wa ki nga ma la inga ma ko ainga. O ma fa nga fa kasi ka ko ke mo fa kasi le nga ngo le li. O fa pelea tala ele kuku bao se kala. Alo fa ku levo le fia. Ka foi se maro longo ka au foi fe ngai o ko ma la so ko. Ma fa le venga. Al mesili mo kawa. Ya le ka ko sir fa ngi fia. Ya ni le kwa. O fa pelea fa pu opu. La ka mo foi aku. Ma malo lo ku ngi ai. Ko tinga mo ko e mangingo ma fa ngau. Wa le sumai ka lo mai. Au. Palo longa le wale sunga ni kifia. Pakamaringa. Wa. Inga, ngola ei, ulanga masu dilau. Ole, na mo sal ngawa. Wa ku makosala. Ya, ulanga masu dilawa.
Ya, ole sua le lo sunga mau jau. Como le. Yai. Mari. Berkai-kai dan sejak. Ini mampu saya dua kapus bisu belok. Kalau berkumpul, gal, kumpul ya. Ya. Boleh, ring singgih le loksa. Ya, berarti ai membawa ala. Ya. Kalau oleh uma wal fa lo maurunga wal la au man. Ko wal wal lo fa wal ma ya kon. Ya ele como fifo. Te quiere ko fa lo fa kai lo ko fa ya. Ta komani dia. Kau ya kusuinga. Yang belum mulai, yang mau sangat wak. Bersuara ya. Fa'au se fakir. Fusfu. Fusfu. Ngawai rumah mokale, kai fakir wa sefulu saya. Bisu pelima. Mana? Ya lu kai lu fakir, ibu mau hari tu mau ada ni. Oh, kau ni baik. Ini ngap. Salah. Lu kau kai lu en mabok. Kau sepuluh siapa? Sepuluh besok. Baik. Kau kamu mati le fiat. Sampai nala kau saya wala fai mufie. Ya, pasti. Dua kau. Bayi jangan mati. Lupa apa besok. Wah. Dia belum pusat apa kau main pusat apa lah? Baik kasih dia. Lalu kau anggu iya lah lek. Salah lah ngasih umat kau ini. Kai dia. Sedang kalah ini. Aku. Silap kalah ngai, boleh sa. Yo ngalor le masama kau kalah masalah. Akhiri foi mulai. Kalau kiki le fiak, ya lupa. Ada semua semai makalamai le asa kau silfang le kau. Tapi ngangar mama lolo mengi kurainga. Mama kau malu wak. Sebelum dia mufai, dia fiak melos nak ulanga. Ya. Agar lele ko fe nga malolonga la pia kala lele ya lang ibaba ng sungat ka sa kanga ruenga mar beste raus iyon kanga ruenga yung ku kele mai ku kaulang enga kal soi fole lo fole ku ka ku ko silfa kel pese vi ingole kwa ya le ma ku kala le mal falalo ya tuna fo ma sai dala la folea Leo ko kanga sa la sa kun fongo mena ka wa wano ka nga la fo mga ko ne fiafi le u ka ngo kusila ba la fo ko kanga le wa fkalai le mai alo kaso bo no ai fai kaure fai kaure fiau
pe mau ke au inga I langa o le toe tangata o le koi ukaia o le makagatanga le mafuanga lea ai le whaia se whika ngano o whika lea wau whaia me le nganga whanaro tolu loko mau a inga o saingia le ngipo ia no whangia le kua ia ua e wha makafi ka ko fiafi Yang memang nak sungai, mana lo mang malo. Yang ngang oleh tua menino, mau oleh lo kumafong fanga. Yang wale mafkang mau sia, ya mau ke sekolah di Bedau. Masih payah orang ini. Ya maku mana lo mau lo fau kang kong. Yang wa famoy merkokai ni. Orang kau kemana merfalar. Lova tai ona lewa I ele mana onga o tatu tina famol ka kum kanga nganga furia I ele me I ako ko inga le to se makamaka ai famol mole pastai na mino mole avanoa nganga patrena lo mofo patrena le mofo The news came to Jesus, please come fast. Lazarus is sick, and without your help, he will not last. Mary and Martha watched their brother die. They waited for Jesus, he did not come, and they wondered why. The death watch was over, buried 4 days. Somebody said, he'll soon be here, the Lord's on his way. Martha ran to him, and then she cried.
The news came to Jesus. Please come fast. Lazarus is sick, and without your help, he will not last. Mary and Martha watched their brother die. They waited for Jesus, he did not come, and they wondered why. The death watch was over, buried 4 days. Somebody said, he'll soon be here, the Lord's on his way. Martha ran to him, and then she cried, Lord, if you had been here, you could have healed him, he'd still be alive. But you're 4 days late, and all hope is gone. Lord, we don't understand why you've waited so long. But his way is God's way, not yours or mine. And isn't it great when he's 4 days late, he's still on time. Jesus said, Martha, show me the grave. But she said, Lord, you don't understand, he's been there 4 days. The gravestone was rolled back, then Jesus cried, Lazarus, come forth. Then somebody said, he's alive, he's alive. You may be fighting a battle of fear. You've cried to the Lord, I need you now, but he has not appeared. Friend, don't be discouraged.